Hai teman-teman, selamat datang di channel saya. Sekarang kita akan bermain ya, sampai habis videonya. Terima kasih.
manis akan ada potongan harga. Ah, nanti banyak iklannya lagi. Tenang aja, gak bakal ada iklan karena Catio sudah aman dan bebas iklan ya. Selain itu, ada juga tugas harian yang bisa membantu kamu ngumpulin koin lebih cepat lagi. Wah, kalau gitu aku mau download dulu deh biar bisa beli Minecraft di Play Store. Jadi buat kalian siapa yang sudah download Catio, tulis di kolom komentar ya. Oke, untuk sekian video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa like, share, dan subscribe. Terima kasih yang sudah support channel Frostfire.